Hello students, good morning to all of you. So in our today's class, we are going to start lesson number 24 from your English grammar, in which we will learn how to frame negative sentences. In our earlier sessions, we had learned in the tenses how to make simple affirmative sentences, but in our today's session, we are going to learn how to make negative sentences. So first of all, let us understand what are negative sentences. Negative sentences होते कौन से हैं? A negative sentence or statement states that something is not true or incorrect. Negative sentences वो होते हैं, वो statements होती हैं जिसमें ये बताया जाता है कि कोई बात जो सच नहीं है या फिर incorrect है, मतलब गलत है. Those are called, उनको हम क्या कहते हैं, negative sentences. In order to change an affirmative to positive sentence in the simple present tense into negative sentence, we use do not or does not. So generally when we change the affirmative sentence into negative, we use not. अगर हमने एफर्मेटिव मीन सिंपल सेंटेंस को नेगेटिव सेंटेंस बनाना है तो हम जनरली उसमें किसको ऐड करेंगे, नॉट को ऐड करेंगे, राइट. बट व्हेन वी आर डूइंग, बट सम टाइम इट डिपेंड्स टेंस टू टेंस. ये वेरी करता है कि आप कौन से टेंस में सेंटेंसेस को नेगेटिव बना रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल, इफ़ यू आर डूइंग सिंपल प्रेजेंट टेंस एंड मेकिंग द नेगेटिव वंस इन सिंपल प्रेजेंट, अगर आप सिंपल प्रेजेंट टेंस के एफर्मेटिव सेंटेंसेस को नेगेटिव सेंटेंसेस में कन्वर्ट कर रहे हैं, देयर यू नीड helping verbs, because while making those affirmative sentences we don't have any helping verb in the sentence, we just have the main verbs there. हमारे पास simple present tense के affirmative sentences में simple verbs होती हैं, helping verbs नहीं होती हैं. And to make the negative forms, to make it negative, we need the helping verbs. हमें helping verb चाहिए होती है. So that's why they are so saying when we are making the simple present tenses into negative sentences, जब हम सिंपल प्रेजेंट टेंस को नेगेटिव में कन्वर्ट करते हैं, वी यूज़ डू नॉट एंड डज नॉट. तो हम डू नॉट और डज नॉट का यूज़ करते हैं. बाय द प्रिंसिपल वर्ब्स, नोट दैट डू इज़ यूज्ड विद आई, यू एंड प्लूरल ऑब्जेक्ट्स. डज इज़ यूज्ड विद सिंगुलर ऑब्जेक्ट्स लाइक ही एंड शी, इट. ओके, सो in simple present tense, while making the negative sentences, we use the helping verb do not and does not. Does for the when the subject is singular, and do for the plural subjects except I. Okay, see the examples. She works. So see here our subject is she is singular, so we will take here helping verb does. She works, she does not work. He writes a novel. See, one more thing I want to clear here. When we make the simple sentence in simple present, if the subject is singular, in that case we take s or es with the helping verbs. But when you are making the negative one, when you are changing it into negative, then you don't use any s or es with the main verb. You just take simple verb. एस और ई एस विल बी रिमूव्ड. यहाँ से एस और ई एस क्या होगा, रिमूव हो जाएगा. सो शी वर्क्स, शी डज नॉट वर्क. ही राइट्स अ नॉवल, ही डज नॉट राइट अ novel. He is singular, so that's why we have used here does. We pluck flowers. So we is a plural. So when the subject is plural, we take do. So we pluck flowers, we do not pluck flowers. They want to come with us, they do not want to come with us. I like reading, I do not like reading. See, I is singular, but still I is exceptional. That's why we take do helping verb with this. Okay. You always speak the truth, you do not always speak the truth. Okay. If the affirmative sentence contains the auxiliaries is mr, the negative sentence is formed by putting not after is mr. See, if there are simple auxiliaries is mr in the sentence, then we simply add not before after is mr. Is mr के बाद में हम क्या simply लगा देंगे, not लगा देंगे, and our sentence will be changed into negative. See the example. She is a doctor, she is not a doctor. I am a teacher, I am not a teacher. They are my friends, they are not my friends. We are students, we are not students. Next is if the affirmative sentence contains the primary auxiliaries. अगर sentence में primary auxiliaries होती हैं, then we use
नेगेटिव सेंटेंस इज फॉर्म्ड बाय पुटिंग डू नॉट एंड डज नॉट बिफोर हैज़ हैव, तो हैज़ हैव से पहले हम डू नॉट डज नॉट का भी यूज़ करते हैं. सी हैव इज हैज़ हैव इज अ हेल्पिंग वर्ब as well as it is main verb also. So if we take it as a main verb, then the meaning of have is to having something, मतलब आपके पास किसी चीज़ का होना. फॉर एग्जाम्पल सी शी हैज़ अ कार, उसके पास एक कार है. सो इफ़ आई हैव टू से कि उसके पास एक कार नहीं है, सो हाउ आई विल मेक इट आई हैज़ नॉट कार, नो, then I will use here do not and does not, same as we did in simple present tense, जैसे हमने simple present tense में किया था. So it will be she has a car, she does not have a car. It would change into does not have, do not have. If the subject is singular, we take does not, and if the subject is plural, we take do not. So she does not have a car. He has attractive looks, he does not have attractive looks. Have will be have in all cases. Okay, the दिस वर्ब विल बी चेंज अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट. ये हमारी सब्जेक्ट के अकॉर्डिंगली वर्ब चेंज हो जाएगी. इफ़ इट इज़ सिंगुलर देन डज, एंड इफ इट इज़ प्लूरल देन डू. ओके, आई हैव एन एलास्टियन डॉग, आई डू नॉट have an Elastian dog. They have 2 children, they do not have 2 children. Okay, next is if the affirmative sentence contains a modal auxiliary. अगर sentence में modals दिए हुए हैं, modals कौन से होते हैं? may, might, can, could, will, would, shall, should. The negative sentence is formed after the modal auxiliary verb. Same you have to do as you did in is am are. तो आपने not कहाँ लगाना है? right after the modal auxiliary verb. modal के बिल्कुल आगे आपने क्या लगा देना है? not लगा देना है. See, Mrinal may come, Mrinal may not come. Meena can go, Meena cannot go. Mohini should wait, Mohini should not wait. You must go now, you must not go now. We will help you, we will not help you. So means to say, if you have to make the affirmative sentence into negative sentence, you just need to put not after the helping verb in the sentence. sentence के अंदर जहाँ भी helping verb होगी उसके बाद में आपने not का यूज़ करना है. नोट लगा करके आप सेंटेंस को नेगेटिव बना सकते हैं. ओके, सो दिस वाज ऑल अबाउट द चैप्टर. नाउ हियर आर फ्यू एक्सरसाइजेस, try to solve them. Okay, thank you.